yna obaith ac iddynt ddychmygu pe gallen gyda'n gilydd droi'r her fwyaf sy'n wynebu ni i mewn i ein cyflawniad mwyaf. Meddyliwch am swyddi da sy'n well i ni, mwy o fannau gwyrdd, aer a dŵr glanach a gwell iechyd a lles. Meddyliwch am eich cymuned leol yn ogystal â'r cymunedau hynny sydd wedi hallgau o'r blaen. A dychmygwch ei bod yn cael ei hadfywio wrth i ni weithio gyda'n gilydd i ddod o hyd i atebion a chyfleoedd mewn economi adfywiol ffyniannus. Mae hyn a wnawn yn bwysig, ond mae sut yr ydym yn ei wneud yr un mor hanfodol. Rhaid i ni sicrhau bod y newid i Gymru yn wydn, sero net yn deg a chyfiawn gan alluogi pobl a natur i ffynnu. A dyna'r peth pwysicaf y gallwn ni ei wneud. Nid dim ond dod yn busnesau cyfrifol unigol, ond cydweithio i helpu Cymru i ddod yn genedl fusnes gyfrifol.